Udeb lam donya nyoe maksiat. Tajak beuet untuk tapeugadôh susah pikeran. Mandum na susah. Peulom lagée lawét-lawét nyoe. Nyoe brat meuyum teuh. Ha, lawét nyoe brat meuyum, barang meuhai, taneuk mita péng hana mudah lagée barokon. Ha, meudaleh, ha, deungon keuadaan, ha, nyang susah geutanyoe, nyang meudaleh corona. Cit meunan jih buet lam donya nyoe meupeudaleh-peudaleh. Teuma 'oh watée tajak beuet, ka jeuet gadôh susah siat. Idroeneuh. Hana irumpok susah neuh. Nyoe dari bunoe nyoe. Lheueh tamulai duek, lôn peugah bacut-bacut, idroeneuh deungoe bacut-bacut. Na susah neuh. Hana. Ka jeuet. Lam 3 minggu na gadôh stres sijeuem. Daripada dia 24 jam dandang preh pungo. Tiap ayat meutapike pilih alah kuci jak kuna deungoe haba biya siga bèk gadôh punyang bah api. Keuneuk jak ngieng biet-biet uroe nyoe. Idroeneuh lé neuduek neudeungoe lôn, ilôn lalée lôn peugah haba keudroe. Meunyoe masalah na baju-baju teupok. Dan meunyoe tapeugah le masalah, le masalah lôn. Idroeneuh heboh aneuk ni rumoh, ilôn 150. Kon aneuk ni dayah 150, 150 nyang lôn bi bu. Nyang bak dapu umum, ha, 150. 150 nyang payah jok péng jajan. Sidroe 10.000 até uroe. Man 150 kan sijuta teungoh. Nyang gohlom eungkôt, gohlom breueh, gohlom gadôh kupiah, gohlom putôh silop. Dumpui lapor bak lôn. Man kan le masalah lôn. Tapi gadôh ilée siat, nyan asai ka lôn seumeubeuet nang keujah na lôn piôh-piôh. Asai na ureuëng pakat ék beuet poh 4 malam pakon han poh 7. Teutap kujak, pakon, bék susah. Nyan ban ka hana keugiatan teuh. Ban ka hana tapakek pikeran lagée modern-modern nyoe, nyan mubayang ata tathot. Nyoe takheun uroe nyoe ka glak, nyoe singoh lom pat tacok. Padahai masalah tanyoe ka lheueh geujamin lé Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ateueh nama makhluk nyang tinggai dalam dunia, mandum na rezeki bak Allah. Hana meucéh ureuëng, kon ureuëng jak beuet, kon manusia, mandum makhluk na jatah rezeki. Tapi tanyoe ragu teuh. Sang nyang hana tamita hana keuh, sabab ka lheueh geupeugah lé ureuëng tuha jameun, meunyo hana tausaha, pane hareuta teuka i manyang. I ureuëng tuha nyan pih ka lumpah peugah. Meutan teuh rumpok seumayang ureuëng duek. Gadoh meuhana geuusaha, pane hareuta teuka i manyang. Tabeudôh geutanyoe hana i darat, meutaplueng u laôt, trok keudeh kayue meuliyée. Meuleumpah jai masalah sajan teuh. Padahai Allah ka lheueh geupeugah, "Bék gabuek, bék kajak pike nyang ka lheueh kutanggong ilôn. Nyang ka teumike droe keuh nyang hana kutanggong ilôn." Dan óh watée ka mita, ka hôi lôn geupeugah lé Allah, "Kareuna mandum ata lôn, seunang ata lôn bri, susah ata lôn jok, mandua jih iduek lam até. Meunyoe peureulée idroe keuh ngat seunang bék susah, ka ingat keu lôn, bak lôn ka lakée, ngat kujok," geupeugah lé Allah. Man ka lheueh talakée hana goe geujok, kon hana geujok, han seb hak. Kon hana geujok lé Allah, gohlom seb syarat. Peue syarat jih? "Falyastajibu li." Meunyoe kamoe lakée bak lôn, nyang lôn yue kapeubuet. "Wal yu'minu bi," dan kapeubuet bék keu gob keu lôn, peugah lé Allah. Beukareuna Allah, insya Allah tanyoe bahagia. Oh, taneuk peugah hana bahagia lam donya nyoe. Adak hana bahagia ka lagée nyoe cit. Lé awak nyang ka bahagia, bahagia that ka lagée nyoe cit. Adak kaya-kaya that ka meuninggai cit. Beurangkat sawoe ureuëng payah lôb lam kubu, bu presiden that. B.J. Habibie buet peugét pesawat, meuninggai keu baroesa ateueh corona cit jak. Ka nyoe pesawat indah. Untuk woe akhirat mandum rot kubu. Jak u donya ngon rahim ma melalui proses persalinan. Óh watée meuninggai, saban mandum. Nyang keujeuet tanyoe bék tajak bandeng-bandeng, pakon udeb lôn meunoe, pakon udeb lôn meudeh, pakon ureuëng jih meudeh, pakon lôn lagée nyoe. Hana payah tanyong nyan. Tanikmati ju udeb nyoe. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng jak beuet, nan teupeue geukheun lé saheb Jarumiyah, artinya nyang karang kitab Jarumiyah. Gobnyan neupeugah, lheueh geupareksa, geupareksa, dudoe geupeuteubiet narit. "La li talibil ilmi maqutun." Jangan pernah kamu menyangka, wahai para penuntut ilmu, jangan pernah kamu merasa orang yang mencari ilmu agama akan menjadi pengemis. Tidak akan pernah. "La li sahibil ilmi maqutun." Tidak ada bagi orang yang menuntut ilmu agama, dia itu akan berada di bawah kolong jembatan. Gohlom na keujadian Ureuëng jak beuet biet-biet untuk geuturi agama Allah, ngat geuteusoe-soe Allah, ngat beutôi buet lagée geuyue lé Rasulullah, tanyoe geujaga lé Allah, yaj'al lahu makhraja, warzuqhu min haitsu la yahtasib. Raseuki geubri lé Allah, hana payah mita. Man ék nyoe meunan Nabi ya? Nyoe, hai. Idroen na tom neujak bak nujoh? Na neumé breueh rumoh? Até neujak bak nujoh goe? Neumé breueh keu seudeukah. Nyang ka geutagun keu droeneuh, nyan breueh neumé rumoh droen. Kon putra cit nyang hana raseuki min haitsu la yahtasib. Na roh droeneuh manggut. Hana pajoh tok keuh. Teukeudi han ék tajak, tanyoe sakét teuh, na tom ureuëng jak jok rantang lé ureuëng rumoh nyan. Nah. Hai nyang meunurot pangkat. Ha, mai tanyoe hana meu'oh saoh, soe keuneuk jak intat. Lé intat ka deuh rantang-rantang gob, peue jak jok. Ha? Artinya kan na, boh bak ilée ya. Seumu jeuet kan na imé rantang tanyoe gob. Pajan até trok 7 buleuen teungoh mumé. Nyan na roh droen sie manök. Pajoh tok tanyoe kan. Nyan kareuna tasaba di ateueh tanyoe takandong umat Nabi Muhammad, hamba Allah. Nyan ibadah teuh. Tanyoe hai tajak taho leumoh teuh, hawa tanyoe, hawa teujih, hana payah mita, trok memang geujok lé Allah. Wa may yattaqillah. Bertakwalah kepada Allah. Kiban cara tatakwa? Nabi neukheun, "Tafaqahu fi dinillah." Bék piôh-piôh jak beuet. Cok aneuëk jak jok bak pesantren. Jok u dayah, man hana tateupeue bi bagi ya biaya. Tamita pesantren nyang murah biaya bacut. Ha, man pakon ilée meuhai-meuhai that, kon meuhai, keubutuhan dayah rayeuk. Dan hana peureulée pih tanyoe tajak uko meuhai, kareuna balasan jih turi tanyoe glah deungon Allah. Meunyoe taneuk peugah meurumpok syeuruga, peue nyang na pasti akan tausaha, nyang hana tamita. Boh inoe meunoe, nyoe na cuntoh. Meugah-meugah tanyoe siat treuk idrop lé polisi. Meuseue. Meunyoe teukeudi hana dipeumeu'ah, pasti tanyoe lôb lam peunjara. Dudoe ipeugah, ataupun tanyoe ineuk cok lé peurampok. Icok lé peurampok ka diikat. Iasah lé parang ikeue tanyoe. Ipura-pura lé sie bak pisang. Ieu lé ateueh tanyoe. Iasah lé lom. Ipiya-piya. Óh lheueh nyan icok ija, lé iasah ngon tajam, ikeue tanyoe. Ha, isie putôh ija, itanyoe na tajam. Itanyoe teungoh diikat, peue taseuôt? Teubiet suet. Ikheun. Hana jadeh kupoh takue kah. Tapi beuna péng 300 juta. Itanyoe na blang teuh, ataupun na lampôh teuh. Taneuk peubloe lampôh nyan 700 juta. Ka 3 buleuen tatipék rata simpang gohlom lagot-lagot. Murah nyan tajok. Lé 700 juta nyan ngon paih yum droe, tapi gohlom lagot. Na ureuëng jak lakée bloe, bék 700, 500 jeuet. 100 rupiah kureueng, hana kubi. Takheun. Tanyoe hareuta teuh. Mangat that ka lakée hareuta lôn murah-murah. Nyoe gohlom meukarat. Nyan meunyoe ka diikat lé peurampok nyan, icok parang ipeuduek bak takue, meunyoe hana 300 juta malam nyoe, hareuta gadôh droeneuh maté. Takheun, na pé sajan ka? Na kupeue, keuneuk telepon ureuëng. Soe na telepon? Ureuëng intat péng. Nyan ureuëng lakée tanoh bak geutanyoe tatelepon. Ha. Tanoh nyan ka kupeubloe. Padub? Ka neupeukureueng? Kon kureueng. 300 juta kamé péng keunoe, kacok surat-surat keu kah. Uroe nyan, uroe nyan 700 juta tapeutheun. 100 ilakée kureueng, han tabi. 100 rupiah ilakée kureueng, ataupun 100.000. Geutanyoe teutap bak 700 juta. Óh watée ka meukarat, ka deuh kuburan, 300 tajok. Ka murah that gob. Kan na ka tu'oh ikah nyan hana keuneuk peubloe keu gob. Kiban neubloe keu gob dah? Kan nyang sadar neuh. Hai, kamé keunoe, meunyoe teukeudi hana keuneuk jok keu gob. Bagah-bagah ya intat. Artinya harta nyan ka meuhai kan? Hai tanoh teuh harta pusaka teuh ka meuhai, tapi tajeuet jok karena ka meukarat kan? Singoh na kiamat beuh, na kubu lom sigohlom trok kiamat. Geupeugét syarat di Allah Taala, tamong lam kubu barô seulamat, bék meuikat kah ngon donya lôn. Droe keuh kupeuna lam donya. Donya kupeuna keu kah, ikah kupeuna lam donya, tapi kah kon keu donya beuh, kupeuna kah keu akhirat. Na meu'oh? Donya geupeugét lé Allah keu soe? Keu geutanyoe. Geutanyoe pat geupeugét teuh? Lam donya. Keupeue geupeuna geutanyoe lé Allah? Kon keu asoe donya. Geutanyoe inoe pinah teumpat. Tinggai teuh siat inoe lagée kapai, cit lagée kapai lam laôt, ipeugét i darat. Kon ipeugét inoe, kon jak-jak inoe i darat. Kiban ijak bot inoe teujalan. Peugét inoe i darat, tapi teumpat jih lam laôt. Maka payah tapeusiab bot nyan beujeuet ijak lam ie. Geutanyoe geupeuna lé Allah Taala inoe lam donya. Tujuan na tanyoe inoe kon keu donya, keu akhirat. Man donya nyoe pakriban? Silahkan ambil, ad-dunya mazra'atul akhirah, kata Saidina Ali. Geupeugah lé Rasulullah, "Jadikan duniamu sebagai modal untuk tamong dalam akhirat." Meunyoe deuh tangieng apui neuraka, meunyoe deuh tangieng alam barzakh, andai kata neupeugah lé Allah, "Barô aman kah lam kubu?" Meuseudeukah 200 juta, hana tamita kah. Ka deuh tangieng pintoe neuraka, ka deuh tangieng apui neuraka, geukheun lé Allah, "Nak meuandai kata jameun hana kaboh-boh umu, kah hana jatah ipajoh lé neuraka." Nyan keuh watée nyan barô takheun, lagée geukheun lam Quran, "Ya laitani qaddamtu li hayati." Ya Allah, cukup teulah lôn udeb lam donya, keupeue lôn boh-boh umu, ya Allah, nak meudeh keu lôn ibadat. Peue geujaweueb lé Allah? "Ittaqu yauman la yanfa'u nadimin." Ka jameun ka kupeugah, bék kajak moe uroe nyoe. Uroe nyoe kon uroe klik. Ad-dunya darul jaza, ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Kan ka lheueh kupeugah, ideh teumpat mita, nyoe inoe teumpat peuhabéh. Nyoe inoe lôn balah, maka silahkan tamong dalam neuraka. Nyan barô teulah teuh. Meuteudeh nyoe na aneuk teusaboh dua, ya aneuk tanyoe ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Tanyoe tailah daya jih nyan beuseulamat, tanyoe meunyoe hana seulamat jih, hana seulamat tanyoe. Biet-biet hana seulamat. Saboh aneuk rhot lam neuraka, maka ma ngon yah wajéb jak cok aneuk. Nyan hana bék tamong sidroe lam syeuruga bak Allah. Sabab aneuk nyan lahé meudaleh buet geutanyoe. Pastikan. Peue tapastikan? Deungon peurbuatan, deungon iktikeuet, deungon ilmu agama. Watée maté geutanyoe, adat jeuet bék na meu-utang deungon peukara dunia. Ha, meunyoe teukeudi maté tawoe bak Allah, bék takeubah aneuk hana iéleumé agama, neupeugah lé Allah. Zurriyatan dhi'afa. Taraku dzurriyyatan dha'ifah. Jangan engkau tinggal anak keluargamu di dunia, sedangkan engkau berangkat dalam alam barzakh, tinggai keluarga dalam dunia, posisi aneuk hana iéleumé agama. Nyoe lagée geutanyoe, cukup meuilanya ma lam kubu nan leubeh. Nyoe mak droeneuh uroe malam geucacah-cacah lé malaikat. Watée droeneuh peubuet salah, mak nyang theun. Oi lôn mak lôn mantong lam donya, gobnyan akan meutamah dosa. Mai tanyoe tukang peubuet, tanyoe na jatah droe teuntreuk. Tanyoe peubuet dosa, tanyoe hana seumayang, yah teuh nyang keunong hantam dalam kuburan. Pakon? Bak tuboh tanyoe na darah mak, bak tuboh tanyoe na darah ayah. Tanyoe mandum aneuk gob, walaupun tanyoe uroe nyoe na aneuk droe teuh. Neupeugah lé Allah, "Khafu alaihim," bahaya. Pakon lôn peugah, geupeugah lé Allah, bék maté keuh meunyo kakeubah aneuk hana iéleumé agama, karena aneuk droe keuh berbahaya, akan direuleuh agama lôn. Meunyo ireuleuh agama lôn, kupeutanggong jaweueb bak droe keuh. Sabab idroe ka hana habéh bangkai keu agama lôn, sahabat Nabi lôn, sahabat kekasih lôn, di manoe darah bak dipeudong agama Allah, geupeugah lé Allah. Brat teuh. Nyoe uroe nyoe gohlom tateupeue, tapi preh. Nang keujeuet ureueng lam kubu sabe geuhôi geutanyoe. Hai aneuk, bék ka meuhabéh nam dua, nyoe pat kitab. Ha? Kon teuh karang-karang nyoe pat kitab. Nyoe kitab nyoe keuteuka geupeugah masalah keumatian. Ilôn lôn mé-mé kitab nyoe kalau aku buet gob, lôn peubuet droe lôn. Ha, lôn cok, lôn lop, lôn ngieng bacut-bacut. Sabab ilôn ayah lôn ka geuwoe bak Allah cit. Lôn ayah lôn ka almarhum, maté meubuet lôn cit. Ha, jadi, geukheun lé ureueng nyang ka meuninggai, "Nyan ata nyang na bak kah ata lôn. Ka kacok keu kah, hai aneuk meutuwah, bék kacok mandum, kabi keu lôn bacut. Ikah singoh lagée lôn cit, hai syedara lôn, hai wali-wali lôn, wahai ahli keuluwarga lôn, wahai ureueng nyang peureunah udeb ngon lôn. Lôn udeb inoe seungsara that, ka sayang aneuk meutuwah keu lôn bacut. Itanyoe hantom talakée meugadée bak ma teuh mantong gobnyan, tapi lé ureuëng syik sempat geujak lakée seudeukah bak aneuk. Kabi neuk bacut, kabi neuk bacut, han deuh tadeungoe permintaan nyan pakon? Karena tanyoe mantong na nyawa, karena tanyoe le that dosa, karena bahasa nyan han deuh ideungoe lé jin ngon manusia. Manusia teuh, manusia nyang lalée deungon dunia. Nang ka jeuet geupeugah, meunyoe hana iéleumé, tanyoe gadôh agama. Watée hana agama, itawar donya lé Iblih. Watée ka galak keu donya, geukheun lé para ulama, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sumber daripada kehancuran dunia dan akhirat. Wallahu a'lam.